Namushikanje. Urabona ko irya gito hajya bavomera amazi, hajya mpande yo muhiri wazi. Hajya ndahabona, hajya kuri kiriya kibombo bapompa. Mpuye n'ijini, sinari bwigere mbona ijini ku murango. Nkiyumvira ingene mba nabigize ibanga, ariko ngaca nsanga vyasohotse. Nikubarira wirukira umwana wawe, uriko urapanga oya, utariko uramwiruka. Irukira umwana wawe, irukira umwana ubeshe, sinakubariye kugira ngo wiruke. Gradis. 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 Sinkundana n'ibidayimoni, we sindakuzi, je singana, umve inyuma. Yesu Kristo, umve inyuma. Yesu Kristo. Ewa, ni ukwihangana. Sha, nta muntu nabishizeko, gusa harimwo akantu. Mbonye wewe sivyo kuvuga, none wowe uva ukajahe? Uko twamuronse ari umwe mu muryango, nukuri basha, vraiment ndamushingira intaye byeze n'umwana atekereza. Aho kandi ufise umutima utuka utekanye, utujane twebwe turi abavyeyi tukwegereye kandi turagufumbatira, urabizi ko tugukunda. So kuri ivyo je nabuze iyo mpera niyo ngarukiriza. Nari ntangwe kwiyumvira ko kumbure ari umutware tuba twajanye, ari we aca agenda bimunanira kubika, agaca bisohora.